Амархан үдэрэй амар мэндэ! Би Будзапов Этигэр гэжэ нэрэтэйб, 5 наһатайб. Минии тоонто Могсохон нютаг. Би наран сэсэрлигэй ахалагша бүлгэмдэ ябадагби. Би өөрынгөө гэр бүлэдэ дуратайб. Минии гэр бүлэ хоёр гарай, 10 хурган шэнги. Бүхэ, эбтэй, хүхюутэй. Барбаадай, баабаймни, эжымни, Батан Туулай, эхэмни, эсэгэмни, Тоохон Тобшо, нагаса ахамни Виталина, нагаса абгаймни Наташа, Толя байса, Арюна абгай, Эрдэм ахам, бишыхан шүшүүд, энэ би, минии дүү Эрдэни. Амтатайхан хүбүүдэмди, баатар томо болохобди. Эсэгын күндэ бадарааха, хүдөө угаа дамжуулха, түрэл нютагаа суурхуулха, эхэ эсэгын алдар нэрэ дээрэ үргэхэ бэрхэ хүн болохоб гэжэ мэдүүлнэб. Амар мэндэ, нютагаархин! Нийсэл хото Москваһаа халуун баяр хүргэнэбди. Үри хүүгэдтнай урагшатай, үбгэд хүгшэдтнай буянтай, ута наһатай, удаан жаргалтай ажаһуухатнай болтогой! Баялхаанай ууламнай Буугай мүрэндэ дагнюута, анханай замаар яранхай аба эжы, анханай.